Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi European Union hon Russia gam hi thingnoi gam ahi, thingnoi support ahi tia hi official tah a phondohna ahin nei tauve ti ho hi mu ahin, hiche chungchang ho hin sei u hitin, chule tu chunga European Union ho thulhuhna hi adih adih lou ho jong hin sei u hitin, ihet chet theina diuvin, chule European Union ho hin tua hi US in jong hin support hen lang, US jong hin hoitah a official tah a, hiche Russia gam ho jong hi hoitah a amahon aphondoh banga hi, official tah a phondohna hin nei le tia hi US henga jong hi ngehna anei uve ti ahin, ahinla tuchan geiya hi US in hiche tobang phondohna chu anei naipon, itobanga pan ahin lah ding ham ti ho hi, het thei ahi naipon, hijongle European ho hin hoitah a phondohna anei uvin, meeting ho ana nei uvin. Chule hiche, European Union hin tua US hon ahin thumna ho hi ahin pompi a, US in ahin pompi ahile ichan geiya India in jong, India a dinga jong hi hahsatna um ding ham, India a ding, India chan geiya hi ahin tohkhah ding ham ti ho jong hi hin sei u hitin, chuvai iga ve leu hen article khat a kimuna a chu ahile European Parliament a hi meeting ana nei uvin, hiche European headquarter hi het thei diu chu France gam sunga um ahin. Hiche France a hi European Union ho hin, meeting ana nei uvin, kihoukhomna ana nei uvin, hiche Russia hon European country hon ana seidan dung ahin, Russia ho hin Ukraine gam sunga mi tampi athat tan, hitia hi aphat chenga gihna anei uvin, attack abol jing uvin. Hijeh a chu amaho hi thingnoi gam ahi, state sponsor of terrorism tia hi ngohna anei uvin, hiche phondohna ana nei u ahin, aban le US jong hin hiche tobanga state sponsor of terrorism tia phondohna ana nei hi gam li ho hi ana nei ahitan, tu chunga hi European Union ho hin hiche gam li lah a hi gam khat jong hapbeh a, gam nga hisah ding ahitai tia hi phondohna amahon ana nei uva, ahinla US in phondohna hi ana nei nailou ahin, hiche va hi ihet thei diu khat chu state sponsor of terrorism ti hi ipi kiseina ham ti ahile chun, gam khat in, government khat in thingnoi ahin kithopi ahile, hiche tobanga chu sanction kibol khum a, state sponsor of terrorism tia hi phondohna kinei ji ahin, hiche tobang phondohna kinei a, ngohna kinei ho hi amin a min se ahin, ahinla US lawmaker ho jong hin, amaho government henga jong hi, Pakistan jong hi, hiche va state sponsor of terrorism a hi, polut uvin, hiche va hi amaho gam jong koi uvin tia hi ana sei ahin, ahinla a government hin tuchan geiya hi official tah a hi phondohna ana neilou ahin, India in jong ijat vei ham khat UN a hi tepna ana nei ahin, ajeh chu ihet thei diu khat chu Pakistan in koi support abol a, ahiloule Pakistan in koi thingnoi ana kithopi am ti ahile, tua Taliban ho jong hi Pakistan in nasatah a ana kithopi a, tua hi Afghanistan gamsung jong hi Taliban hon a government nodoh a vai ahop hel u ahitan, hiche tobang ho hi, hiche state sponsor of terrorism a hi phondoh dinga lom tah ahin, ahinla tu chunga European Union hon Russia ngohna anei hi, Russia ho hin thingnoi koima support abol poi ti hi mi jousen ahet ahin, amahon attack abol thu ahin, hijongle hiche tobanga min vopi ding, state sponsor of terrorism tia phondohna dinga hi, hiche rule dungjuia chu Russia hin ima hi, abol lou ahin, ahinla European Union ho hin hiche Russia hon Ukraine toh kiboina sunga hi mi atam tha tan, mi tampi akitongkha in, agama kona jong mi tampi ajamdoh in, hijeh a chu Russia ho hi state sponsor of terrorism tia hi phondohna ana nei u ahi ti ahin. Ahile hichea hi, European Union ho hi country ijat, gam ijat kiloikhom ham ti ahile, hichea hi gam somni le gam sagi ho kiloikhom a hita chu European Union aphu ahin. Hiche European Union a tua hi gam somni le gam sagi lah a jong hi gam ijat ham khat jong hin application hi athelut uva, hita chu pending a jong hi um nalai ahin, hiche jong hi hung pun be nalai ding ahin, ahinla tu chunga kisei ho hi ivet na ahile chun mi gam ijat ham khat jong hin European Union ho Russia ngohna anei pen u hi thil dih ahipoi tia, European Union ho thulhuhna deilou hi atamjo e tia jong chu mu ahin. Ahinla hiche gam somni le gam sagi ho hi tu chunga France gam sunga hi ana kikhom khom uva hita chu vote khehna ana nei uvin ahile, atamjo pi hin European country ho hin hiche Russia hiche state sponsor of terrorism a hi koilut ding ahi. Amaho hi hiche tobang title mu dinga lom ahi tia hi, vote tamjo ana hi phat a chu European Union ho hin phondohna ana nei uva tua hi US henga jong hi nangin jong official tah a phondohna nei tia hi tepna anei uve ti ahin, amahon ana seidan dungjui uva chu ahile European Union ho thulhuh dungjui a chu tua Russia ho hin Ukraine ho hi mi 6595 lang hi athat tan, chule mi 10000 val lang hi akitongkha ahi tia jong hi, ngohna anei u ahin, hita chu Russia hin mi hijat pi atha a, mi hijat pi akitohkha ahile chun amaho thingnoi toh akikhetna ima aumpoi tia chu ngohna anei u ahin, ahinla Russia ho hin thingnoi ga support na, thingnoi sema, gal abolnau jong umlou ahin, government khat le government khat hita chu kidou tobang ahin, hita hi mi tam tha a ahilouleh mi tam thi jeh a ha kitohkha jeh a, hiche tobang state sponsor of terrorism a hi ngoh ding ahi ahile chun tua isei jing u Kuki channel a jong iha sei pen u Burma boina ahin, hiche vai ga ve leu hen a government in amipi ho venbit tah sanga amipi ho atha ahin, hiche chungchanga hi imacha asei pouvin, ahinla Russia in hiche tobang na ahin toh a, gam khat le gam khat kidouna chunga amahon gam khat langa sih neina, lang neina tobang a thutanna anei u hi adih thei poi ti ahin. Hiche hetthem deu khat chu masanga jong Doctor Jaishankar in jong ana sei tan, European Western country ho ahilouleh European country ho boina hi vannoi leiset boina ahin, ahinla, hichea hi, Asia country ahilouleh African country ho boina hi nangho boina ahi tia ana sei pen chu, keiho boina hi nangho boina jong ahin, nangho boina chu nangho boina ahi tia European country hon ana sei tia ana sei pen tobanga chu tu chunga jong hi um ahin, Burma gamsung hi ahile chun Asia gamsung ahin, hijeh a chu amaho hin kikum behseh lou, anahsah behseh lou ahin, ahinle hiche Ukraine le Russia kiboina hi European gam nai ahi jeh a chu European ho jong ki involve ahi jeh a chu amaho hin hiche chan geiya hi thutanna ho jong ana nei u ahi ti ahin, UN a kona report dan dungjuia chu European hon, hiche Ukraine gamsung ana vet dan u, UN in European gamsung, Ukraine gamsung ana hisap dan tile hen ana khol dan a chu ahile tua hi Russia ho hin aphat chenga Ukraine ho gihna anei uva, missile ho akap jing jeh uva hi Ukraine population hi, 4 crore lang ahin. Hiche 4 crore langa kona hi tua hi gal aboi jeh a hi mi tampi ajamdoh in tua hi 3.5 ho bep ahitan, hitia hi ahung boi jom jinga ahi ahile chun khovei teng le hin 1.5 ho bou hi Ukraine gamsunga hung um ding, gal kichai jongle masanga Ukraine anopna banga chu hung nop thei talou ding ahi, tia hichea hi amahon graph ana sem dan u chu ahin, tua jong hi mi tampin hiche Ukraine gamsunga hi um ngam talouva, Ukraine mipi ho jong hi jamdoh doh jeng a, gamsung uva kona hi iti kihinso thei ding ham, hoilai gama kijam henlang hile kihingdoh ding ham tia hi jam jam jeng u ahin. Ahinla hichea hi gam hung nom jongle ahung kinungle diu ho hi ahahsat dan ho ahilouleh a population ho hi masanga banga ahilou ding dan ho hi UN in hichea hi chart ana sem ho chu hiche hi ahin, aban le injoa kaga sei US in gamli ho official tah a phondohna ana nei a, state sponsor of terrorism tia phondohna ana nei ho chu koi koi gam ham gamli ho chu tia jong chu mi tampin het nom maithei u ahin, hiche chu gasei le hon Cuba ahin, aban le North Korea ahin, Iran ahin, Syria, hiche ho gam ho se hi tu le tu a hi UN le US hisap dan dungjuia chu hiche gam ho hi state sponsor of terror tia hi phondohna kinei a, amaho gam hin hiche hi anei jing u ahin, hiche tobang sanction hi anei jing u ahin, alangkhat a chu iga vet nai le chun Cuba ho jong hi khuti tah a thingnoi umna jong hilou, ahilouleh a government jong khuti tah a khangtou a, thingnoi hin sponsor jong hilou ahin, ahinla agamsung aboi jing jeh a hi US in hiche tobang charge abolkhum ahin. North Korea hi gasei kit leu hen, North Korea hin koima support jong abol poi, koima thingnoi jong asem poi, ahinla amaho North Korea government hi atumbeh a sanction jat chom chom hi US in abolkhum a, hita chu missile ho atest jeh ahilou vai le amaho hi akivaipoh dan mong mong jong ajat chom jeh a chu US in hiche tobang ngohna hi apeh ahin, ahinla North Korea jong hin khuti tah a thingnoi ga support na, gamdang a gal gabol a, mi gasuboi jong hi kit lou ahi. Iran le Syria vang hi alangkhat a sei dinga chu hiche hi Muslim country jong ahin, Pangal ho gam ho hi hetsau ahin, thingnoi tamna pen jong hi ji ahin, athingnoi lah a jong hi atam pen jong hiche Pangal ho mama hi ahi kit ji. Iran ho hin a support diu vang chu tahsan um tho, chule amaho hin ichan ham khat na gal jong ana um, hiche Syria gam a jong hi civil war ho chan gei a jong ana um a, hita chu thingnoi support ho lah a vang chu hiche gam teni hi ngoh thei ahin, ahinla Cuba le North Korea angoh nau jong hi thil dihlou tah ahi ti ahin, hiche tobang a chu tu chunga jong hi Russia in Ukraine attack abol jeh a, Ukraine gam achu jeh a ti ding ahitai. Hiche aboi jeh a hi hiche tobang title ho, state sponsor of terrorism ti ho, Russia ngohna anei kitna ahile chun, tu chunga hi India in jong Russia langa kiding ding ahi. US hin adan dihlou tah a hiche tobang phondohna anei a, European ho apanpi a le chun, ichan ham khat na hi thil dihlou a US ho hin vai ahom e ti a chan gei a hi India ho jong hi pang dinga hi mu ahi. Ahinla US ho hin tu chan gei a hi itobang hichea hi Ukraine ho jeh a ahilou le European Union ho jeh a hi Russia hi state sponsor terrorism ti a hi phondohna ahin nei diu ham ti hi het thei hi nailou ahin, hijongle European ho toh kitho ahi jeh a chu mi tampi hin US in jong hin support inte ti hi ginchatna anei u ahin, tu le tu a vang chu Russia ho hi thingnoi ho sponsor ahilou le thingnoi sem a gal bolna vang hi imacha um dihlou ahi ti ahin, Russia jong hin tu a hi hichea Ukraine ho atha jeh ahilouleh European Union hon hiche tobang ngohna ahin nei hi itiham khat na US in ahin support ngeingei ahile chun US le Russia kikah a relation hi ichan gei ham khat na hi se ding, chule hiche teni gam kichotto louna thei chan na hi thulhuhna kinei ding ahi ti chan gei a jong hi Russia hin thupehna anei kit e ti ahin, aban le hichea hi tuletu a hi US in jong hiche chungchang a hi ichan ham khat na hi ngaitona anei ahin, hijongle official tah a aphonna vang hi akimu naipoi ti ahin, hijongle tuletu a vang hi itiham khat na Russia hiche tobang ngohna hi US in ahin nei ahile India hihen lang, China hihen lang, gamjat chom chom hijongle continent dang ho hin US hi ichan ham khat na ahin oimo na diu lampi vang hi aum e ti ahin. Ajeh chu hichea hi Ukraine ho seh seh thi ahipon, Russia ho jong tampi athi in, chule hichea hi Russia hon jong mona neilou a kimoh tha ahipon, gal kibolna a, gam khat le gam khat a gal kibolna war a chu, mi abolkhel jong thi maithei, abolkhel lou jong thi maithei, ahinla akitup pen chu ahile hiche galjona alang alanga galjo ding hi alang alanga hi tupna akinei ti hi amaho dinpi tah khat jong ahin, tua hi hichea hi US in hoitah official tah a Russia hi state sponsor of terrorism a hi ahin ngoh ngeingei a, phondohna ahin nei tah ahile chun US jong hin India henga hi Russia gam a nathao choh ho ahilouleh Russia hita hi sum napeh jing ho hi bol tahih uvin ti chan gei a hi ahin sei diu ahi. Hijeh a chu itiham khat na US in tu chunga European Union thulhuhna hi ahin pompi a, official tah a phondohna ahin nei ahile chun India a dinga jong hi ichan ham khat na hahsatna hung um thei ahi ti chu neokhat iga het theina diuva Indian dinmun jong iga sei u ahin, ahinla European Union ho vang hin tu chan gei a dinga hi official tah a Russia hi state sponsor of terrorism country ahitai ti a hi amaho hin pomna anei uvin, official tah a hi phondohna ahin nei uvin, Russia ho hi mo nasatah in achansah uve ti ahin. European Union ho jong hi tua hi hahsa ahiuvin, ajeh chu agam u hi hung vot pan ahitan, ahinla amaho hin gas ahin, thao ahin, Russia gam sunga kum dang banga ana kilah banga chu alah theilou phat uva hi amaho jong hi hahsa lheh jing ahin, US a kona jong hi supply hoitah a amu lou jeh uva hi country ijat ham khat hin, European country ijat ham khat hin gentheina atoh tauve ti chu ahin, tua hi US in ahin phondoh ahile chun US le Russia kikah a jong hi boina ichan ham khat na hung um dinga hi dinmun aum e ti chu neokhat iga het theina diu, tunia European Union hon Russia hi state sponsor of terrorism country a phondohna anei tai. Ahile ipi bola amaho in hiche tobang ngohna chu anei uva, US hin itobang thulhuhna anei am ti ho iga het theina diuva hung gelchet theinau hiche chan chu ahin, ihet them soh kei diu katahsan in, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.